Dai ni, hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 11, kaji 37 kaw na 41 hta na rai nga ai. Masha angawk ni e, shinggan maga galaw ai wa gaw, kata maga de mung galaw ai n rai ni? Rai timung, kata de rawng ai arai hpe alu jaw mu, shaloi yu mu, nanhte a matu nlang san pra nga na rai malin dai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na kabu gara shiga hta, lusha n sha shi yang, lata kashin ai gaw, Ju masha ni a matu jasan jaseng lam matu sha n re, makam masham a htum tara hpe hkan sa ai lam mung re, ndai zawn san seng lam galaw ai hpe Madu Yesu ninghkap ai lam gaw n nga ai. Hparishe ni a myit masa hpe sha n ra sharawng ninghkap ai lam re. Shanhte ni gaw tinang a htum tara hte nawku daw jau ai lam ni hpe gaw dingrun hkan lang hkan sa nna, kalang lang makau grup yin e matsan jam jau ai ni hpe karum shingtau na matu gaw, shingdu kayin malap mali rai chye nga ma ai. Shing rai, Hparishe ni gaw ntsa lam hpe san seng hkra grai sadi ma ai rai tim, shanhte a myit kraw kata e gaw n hkru n kaja zai ai ladat ni hte ka-up nga ai. Masha ni hpe n tara ai hku mara tam nna, hkra machyi hkra rai galaw chye ai ladat ni hpe anhte yawng koi yen sa nga ga law.